Dwi'n pwysleisio bod fi ddim yn arbenigwr ar arddio bob un eitem dwi'n neud, ond dwi wedi ffindio wyneb cyfarwydd iawn. Sioned Garddio am mwy dwi'n mynd i alw ti. Dyna'n iawn gen ti. Yndi. A mae gen ti job bwysig iawn, job amhosib sy'n rhaid yn dweud, berniadu'r gwaith yr ifanc yma yn yr arddangosfeydd. Mae mor anodd gwneud hyn yn dydi, achos dwi'n teimlo reit greulon yn gwneud, achos mae'r plant yma dan 11 oedd y dosbarth yma, a maen nhw wedi gwneud gwirthiau, do. Be oedd gennym ni fan hyn i gychwyn te? Wel, a nifel allan o ffrwythau a llysiau. Ysgaf. A sbi ar y ddafad yma. Maen nhw'n mor syml, ond... Maen nhw'n dod â gwen i dy wyneb di fyd yn dydyn. A maen nhw'n neud i rwy'n meddwl, tro nesaf fi'n cynio di sil, fydda i'n dechrau neud arddangosfa ar fy mhlat, dwi'n meddwl. A hwn yn dod i'r brig. Ie, achos o'n i'n meddwl, mae'r syniad o giw bach mewn wy mor glyfar yn dydi, ac oedd o'n gwenu arna i rwsyd pan o'n i'n dod i weld nhw i gyd. Oedd o'n dal yn sylw i fyd, a mae gen i ni, beth yna, tyllian di o'na? Ie. Chwarae teg ynddo. A maen nhw gyd dan 11 oed. Dan 11, maen nhw wedi gwneud gwirthiau, do? Do, chwarae teg. A ti wedi bod yn, mae yna lot o Garddio yma, so o'na wobr i bron pawb chwarae teg ynddo. Oes. Ond tra, mae yna lot i gystadlu fyd, so tatos oedd hein, oedden nhw'n rhoi un taten yn bob un potyn ac yn tyfu dail, a wedyn mae yna feirniad eraill di'n helpio fi i wagu'r potiau i weld sut oedd. So gynnyn nhw'n syniad yna, oedd sut oedd y tatws yma wedi tyfu ti fe? Mae hain yn heiddiannol. Mae nhw yn dydyn. Mae nhw'n globio o datws. Mae nhw yn dydyn. Chwarae teg ynddo. Ie. Mae'n wych, mae nhw'n siarad y gynharach efo Adam Frost ynglyn â'r pwysigrwydd o ddysgu yr ifanc am sut i dyfu i bwyd a bethau. Mae o'n wych, da chi'n neud o ar y rhaglen, a mae o'n wych i weld y plant ifanc yma yn cymryd ati, ynddi? Yndi, ac yn mwynhau, dydyn. Mae fan hyn, cha bendigedig, mae'n gymaint o blant wedi dod yma i weld yr gerddi bach yma. Cystadleuaeth oedd hwn, oedden nhw'n cael creu gardd fechan neu rhywbeth oedd yn dehongli lan y môr, neu ffarm, neu gardd, neu byd y deinosoriaid. Yes. Wel, hwn nes i roed yn gyntaf oherwydd o'n i wrth y modd yn efo'r ffaith bod i wedi gwneud, neu hi dwi'n meddwl, wedi gwneud bob peth i hun. Mae'r crwbanod, yr ser, mae'r flip-flops hyd yn oed, a'r holl gytiau bach yma sydd ti'n gweld ar lan y môr. Mae wedi gwneud nhw gyd efo clai yn dydi, ond oedd hwn yn andros agos ato. Mae'n fanylder yn y ddau yn does. Wel, yn nhw i gyd, mae'n amrywiaeth ma'n does. Wel, oedd hi'n amhosib. Sbia, maen nhw i gyd yn hyfryd yn dydyn. A plant bach dyn nhw'n de. Ie. Ond ti oedd yn berniadu ac oedd i ddim yn job hawdd, ond dwi'n cytuno fo ti ar bob un penderfyniad. Oce, mae hynny'n iawn, mae hynny'n iawn. Os di'n helpu ti, byd i adro'n a busach. Bydd, rhaid gofyn i rhyw rieni ddod ar yn ôl i. Gyd i plis esgort allan o'r maes. Ti wedi gorffen berniadu yma di rwan? Dwi wedi, so mae gennau chydig bach o mwy i wneud efo garddio mwy a wedyn fyddai wedi gorffen. Ti'n am o wythnos neu dim ond am heddiw? Dim ond am heddiw, ie. Nôl i arddio wedyn. Ie, yna fydd bob dim angen i ddyfrio am bydd. Yna waith dyfrio. Oes, man, yn y tŵ. Dwi angen yn dyfrio. Diolch yn fawr cem y sgwrs. Croeso, diolch.